Ni anak Jesus henan ili ai Betlehem, henan probinsia nan Judea, as nan tempon Ari Herodes. Kun pai tian nafiag, wa tsetia nan inmoi ad Jerusalem, ai nurpu henan tukutukun ai luglukiar, as apet fumukfuknakian tsi urkiu. Titia nan mamasilib ai lanaraki ai mangad atiar as nan maipangkep as tarau. Kun tia pai inum tian hid-i, sinarudsud tia. Ai tia ud nan kaian anak ai aren tsi Judio? Tai inilami met nan finmoknakian nan tarau ai siniar nan naian kana. At enmali kami ai muntiaitiaiau kan hia. Kun tia pai tsinnor nan kinalen nan ari, nunligwat tia. As nan tia tia manartiaranan, inila tia kasi nan tsi tarau, ai inila tia henan kawad-an tia pai laing as apet fumukfuknakian tsi urkiu. Naragsakan tia as sulit, as nan nangil-an tia as nan tarau. Nan tsi tarau at enpanguna titia, inkianan itungor henan kawad-an nan onga. Kun tia pai sinungkup as nan afung, ia inila tia nan onga ia hi Maria ai enana. Nunpalintumang tia, ai nuntiaitiaiau as nan onga. Tenkafian tia nan nangituan tia as nan nunkangina ai itiat tia ai fialitok, insinsu ia mira. Angkia ia as nan kenmataman tia henan lukiar tia, tukun nan inui tia, kiaputa enpaiitau Apu Dios kan titia, ai ati tia munfiangad kan Herodes.